后呢？然后就这样子，这是节目的惩罚，他自己出的。你看，你看，他好标准哦，他经常做这个惩罚。兄弟们，你不来点音乐，这么尴尬。啊、来点音乐啊！我看要来什么。惩罚做完了两次。爸爸，我有点感激哟。感谢我们。我们是在比这局 PK 谁最尴尬吗？还是在玩什么尴尬气氛的游戏？大宝，你的麦是不是有点爆？是不是爆麦了？我要加倍。刚刚有靠近的时候讲话就有。现在有没有？现在？啊、现在没有。OK。哎呦，有又有了。怎么待不下去？我们这样子吧，我们三个人看着节目，看他什么时候讲完。节目给他做了为什么？吓走了。Yes, yes, scare you, scare you, scare you. 兄弟不要哭。被他吓走了，被他吓走了。
sholat maghrib. Kok sholat maghrib, Isa? Susah sekali manggil double. Bukan gelek, emang dia sengaja. Enggak, di cemonya, di kaliannya enggak. Cuma di cemonya itu kayak robot. Robot. Jadi tuh mereka itu suaranya juga robot di cemonya, enggak tahu kenapa. Jadi kita aman, cemon juga enggak tahu. Sumpah loh, mana ya HP-nya ya? Cemon video ini ya. Sinyalnya bagus padahal hijau. Cuman nggak tahu kenapa di cemong itu sinyalnya udah ada bang, nggak akan pernah nemuin saya lagi. Udah si Dabau itu susah invite cemong susah invite Dabau, begitulah. Saya pun tidak tahu kenapa. Minumnya cemok air panas ini.